Shalom, ras mejuah-juah nande bapa, turang ras senina. Jumpa ka kita i bas renungen paginta, si gejapken kuasa Tuhan tetap mabai kita seh i bas jam erpagi-pagi enda, bage ka pe, mari sipuji Tuhan sebagai tanda pengataken bujurta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303. Ope sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda igejapken kami keleng ateNdu, lias ateNdu, si tetap mereken kami semangat si mbaru, gegeh dingen kengasupen, guna ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. I bas paksa enda pe, o Bapa, mesikel ate kami dengkehken KataNdu. Ajari kami, kuasaindu pusuh kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tangkas KataNdu iorati kami, bage ka pe ngasup kami ndalanken KataNdu enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nande bapa senina ras turang, tema si seman banta e me kap jeralah. Kata Dibata si jadi bahanta, bahan renungenta enda ibuat i bas Kitab Markus bindu 1 ayat 4. Iogeken kami man banta kerina. Sue ras si tersurat e reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak, janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Nande bapa senina ras turang, Kitab Markus bindu 1 ayat 4 enda nggambarken uga Yohanes Pembaptis enda sebagai suara yang muncul di tengah-tengah banci ikataken i bas situasi padang gurun. Artina kai nande bapa senina ras turang? Adi sigambarken padang gurun enda, e kap taneh si tandus. Janah cuacana bas padang gurun enda pe melas. Lau pe sitik pe la lit. Mesera kita ndatken lau i bas padang gurun. E pe situasi kegeluhenta. Kita manusia si erdosa. Padang gurun e labo hanya i bas lokasi fisik saja, tapi e pe gambaran i bas kondisi jiwanta si kerah. Tuhu-tuhu, kai pe kita la banci. E maka, i bas si enda pe sikataken bahwasana kegeluhen enda bene. La lit arahna. Janah pe, i bas si enda, padang gurun enda ngatakenca bahwasana hubungenta ras Dibata enda enggo erdauna, enggo ceda, enggo putus. E maka temanta sekalenda, e kap i bas perkuah ate Dibata. Jeralah, nina. Jeralah. Lit sada kisah ituriken kami man banta kerina. Sekalak pandita, ia rusur ajarkenna tentang kedisiplinan i bas gereja. Janah nina, perpulungen e rusur telat. Katakenna man majelis runggun. "O pertua diaken," nina. "Sope aku kari khotbah, e mis tutupndu pintu," nina. "Mis tutupndu pintu, gelah lanai banci perpulungen e bengket ku gereja," nina. Perban ia telat. E maka enggo bar berita enda, turiken bibi beru Tarigan man bibi beru Nangin. "Dahndu, Nak, dahndu," nina. "Ah, pandita, pandita," nina. "Ih, lalap bas khotbahna enda tentang kedisiplinan," nina. Makana tegas kal ia, nina. Coba bage nina bibi beru Nangin, "Ih, mantap kap bagah pandita," nina. "Adi ajarkenna tentang kedisiplinan me, cocok e, payo," nina. Tapi si mamangna tehndu, Nak. Perban bage khotbahkenna tentang kedisiplinan, e maka lanai bo, lanai lit ia, lanai nggit perpulungen e lebuhken ia maba kebaktin, nina. Ertina kai nande bapa senina ras turang? Kita tidak mau diedit Tuhan. Kita tidak mau Tuhan ini tuhu-tuhu memakai kita. Kalau Tuhan bilang ke kanan, diam kita mis ku kiri. Kita tidak mau hidup kita Tuhan yang mengatur. Bage ka ndai cerita pandita ras perpulungen ndai. Perban pandita enda enggo ngajarken kata yang benar, kata si tuhu, kata si tengteng, tapi la kap pas siakap. Maka enggo ya, lanai padah panggil pandita khotbah, minta ka. Artina kai? La kita nggit jera. Makana i bas Kata Dibata ayat si peempatken enda ngatakenca, "Jeralah maka kam iperidiken. Gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Iperidiken bukan hanya si air yang peridiken kita. Artina simbol ngenca. Tapi kita juga iperidiken alu roh, alu kesah. Imateraiken kap pusuhta enda alu kuasa Dibata, alu kesah Dibata. I bas enda nande bapa senina ras turang, kita jadi sikerajangen Dibata adi kita enggo jera. Maka jera enda labo i perban enggo mesui kal siakap, "Enggo Tuhan," ninta. "Jera aku Tuhan, jera, lanai kuban dosa e," ninta. Tapi sada jam teng nina, ban ka dosa ndai. Artina kita enggo mempermainkan Tuhan. Tapi Kata Dibata ngatakenca tuhu-tuhu tegas i jenda nande bapa senina ras turang. Jeralah. Konsisten kita i bas si enda. Tuhu-tuhu kita nggeluh i bas kita jadi anak-anak si malang man Tuhan. Mbiar kita man Tuhan, artina labo Tuhan enda bagi polisi, mbiar kal kita. Tapi kita mehamat man baNa. Sebab Ia kap si empuna kegeluhenta. Maka ula permainkan. Karena i bas kata enda, nande bapa senina ras turang, marilah, jeralah kita. Janah sigejapken keleng ate Dibata e kap si enggo mereken keselamaten man banta. Gelah tuhu-tuhu kita ndatken kegeluhen si rasa lalap enda. Kepastian keselamaten e penting kal. I bas kita ndalani kegeluhenta enda, daramilah lebe Kinirajan Dibata, maka kerina itambahken man bandu, nina. Carilah dahulu kerajaan Allah, maka semuanya akan ditambahkan. Maka lanai kita mbiar, sebab kita enggo darami Kinirajan Dibata lebe. Kai pe icukupken Dibata, anak-anak, masa depan, perekonomian pasti icukupken. Maka tetap kita ndalanken Kata Dibata, janah jeralah kita. Ulanai kita nggeluh i bas dosa, tapi nggeluh kita i bas Kata Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 290. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngaku kal kami, o Tuhan, manusia si dem alu keterbatasan kap kami. La kami ngasup nggeluh, adi la Kam nampati kami. I bas paksa enda pe, man bandu kami ernalem, segelahna Kam saja si mereken kami kepentaren guna ndalanken kegeluhen kami enda. KataNdu si enggo dekahken kami, berekenndu kami hikmat kebijaksanaan guna makeken ndalankenca. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nande bapa senina ras turang, tuh pastina tuhu melala kal padang gurun si man alanken. Tapi teklah kita, Tuhan keleng atena kita. Saja Kata Dibata mari sidalanken. Jera kita, janah tetap konsisten i bas ngikutken Kata Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerinana.